mwthang narwkna kai chini buri rok ha kosokti ha kwakti kwak thangmano je hana rilai ma narak laigranai puila aithe nugo chini tiprasa rok borok Facebook o seiruo শিক্ষিত বরি tiprasa rok kaijana borok gurei tiprasa o qualification denang selani obhab ni bagi bo ahai rok mangu nikau ang buri rok sanan mujungo MA pass buri jodi শিক্ষিত celamanya khai rabar rai chanai chelabai phan kaijari dofa manarnai abo kogungni maya ang bokti darike puisau onimesta jati narwknai bahano jikse wansabai kaijaknai boda jati narwknai are ang ma sauro an khorsa bahano juga subjak songori de bormai bini bu bibi ani bahano juga abo wansabai kaijaknai ang sao somaj bad kai de bormai সমাজ পুরা বয়কট খাই দেয় আর কোনো দুঃখ করে আর আন বাহনো যে কাইজা খান পুরো চিন বখা বসে সাকা বসে কাবলাই খানবো পুলিশ এসপি পর্যন্ত রুবই আগরতলা তুগুই রিফিরিগি রম তুই সিংকা বনাইছে নংকি মো আনসাবাই না তংনাই অদে থাংনা আ বাহনো যে সা ওয়ানসান রমবই গবা কাপ দংগে দং বনতলাং নানাই দিবাই বিনি বাগি মাসাও ani bahano je wansabai kaijakhano abo ano jatini samung tangri thani abo badang manya angoni me ang jatin samung tangni amon siddhant tai hingaba jara tini wansabai kaijakjak nokni borok jatin bagi kamse khaimangla abo maya takuro bini bage ang masao ani nogo je ghotona angka kebol nogo ghotona tangtangan bahano je YouTube nai bhai bono sungai dinibo upload khai jaite bonang link renai din bagang tini jono samokke kokma saka norok haimangno wansabai dophani buri rok kaijakai moti prato phate 20 বছর পরে তংলা পাইখানা হিংসা পাইছে বিনি বাগৈ chini buri mothani wari rongnang masao dophano mwthang narwkna kai chini buri rok ha kosokti ha kwakti kwak thangmano je hana rilai ma narak laigranai puila aithe o hana rinang kai jeng ma pujok